Na waigua rugambiro ukamenya ni iharo-ini kirabu gia Kabati Youth ni kirahurire njeki mwihoko wa gutigwo ligi ya NSL thutha wa kuhota Gucha Stars na bao 1-0 hari ngucanio iria irathakirwo kiharo-ini gia St Sebastian Park county ya Murang'a. Bao ino ya mumwe irafungirwo kibindi-ini kia mbere ni mugwimi Jefferson Ayodi na iraiga na kwe Kabati uhotani uyu na muigana wa pointi 3 cia bata iria miambateirio nginyagia namba 14 na pointi 27 thutha wa guthaka round ngucanio 26. Hari maumirira mangi atongoria a ligi no Mombasa United marambũrire Vihiga United na bao 3-1. Drake ya Embu irahota Nairobi City Stars na bao 3-0. Equity iranura FC Talanta bao 2-0 guku Naivas ikiambura Kibera Black Stars na bao 2-1.